Rodri, ¿qué tal vas? Una muerte. Hay uno detrás del árbol. Ahí detrás. Sí, justo en el árbol último del plumero. Suena de los plumeros, ¿eh? No llegará desde aquí. No creo, pero bueno. No. ¿Le han dado a Rodri? ¿Le han dado? Ah, joder. ¿Dónde está la bandera? Ya, pero dentro de la casa respawneas. Dentro de la guardería y vuelves a salir, venga. ¿Dónde estaba la otra? ¿La otra bandera? Vale. ¿Sí aún detrás del árbol? Bueno, sí, si quieres. Que no sé dónde están entonces. Ellos están dentro de las pistas de pádel. Venga, coger posiciones por aquí y que avancen ellos, que tienen que salir al descubierto. ¿Vale? Hay uno de los plumeros. No llego. No. Hay uno por abajo. Nuestro, ¿no? Tenemos uno nuestro ahí. Chicos, hay uno francotirador allá. Creo que son esos, ¿no? Sí, está dentro. Me cago, tío, vamos a por ellos. Tres vienen por ahí. Vale, 4 en las pistas totales aquí. Ya, pero es que nos vienen también por detrás. ¿Quién es el que está ahí? Amigo. Ya, pero ¿quién es? ¿Cómo se llama? El de fuera, el más lejos no. Bueno. Ya estamos. ¿Desde dónde están tirando? ¿Qué?
¿De dónde han tirado? Descubrir por ahí arriba, ¿eh? Descubrir por ahí arriba. Sí. Voy. Rodri, por aquí viene uno igual. Vale, le veo. Sí, he visto que había uno por ahí. ¿Dónde? Ni lo sé. Ahora mismo, no lo veo. Igual no estamos bien aquí, ¿eh? Aquí gente se muere tomando. ¿El qué?